Sali zot tou, Son Adam mem, mo pe revini ankor enn fwa. Azordi mo retrouv mwa Camp le Vieux. Nou vinn zwenn enn artis ki dan sega, ki dan sege, ki dan mem reggae ek dan mem komedi. San pli tarde, nou al chek so bann son ladan mem. Wi, Son Marine. Korek, korek, twa, ki manier? Korek. Korek. Ale, rantre. Depi ki mwa ena konesans, mo pe viv lor later, la mem mo finn trouv lakorite meyer, avek enn larmoni sever. Oh. Toultan kan mama kan papa ti met nou asize koze, ti dir nou, nou bizin fer seki bon pou dime, nou napa tom dan trou. Depi ki mwa ena konesans, mo pe viv lor later, zame mo finn trouv lakorite meyer, avek enn larmoni sever. Oh. Son Adam avek Ti Patou. Bless! Mo vre nom se Pascal Brunet, lafami Brunet, mo nom dartis se Ti Patou. Mo ena 26 an, abitan Camp le Vieux. Donk, isi dan lafami, mo dir ti ena enn kiltir, granper donn sakenn enn nom gate. Donk, nom gate ki mo papa inn gagne, Patou. Dan site isi, zot tou konn li Patou. Me lerla, letan mwa ne, tou dimoun koumans kriy mwa Ti Patou, Ti Patou, Ti Patou. Ziska mo'nn grandi isi, ankor Ti Patou mem. Wi, be, prefer mwa met nom artis la, sa mem pa bizin al rod lwin, non, ni. Sa ye, sa ye, sa ye, sa ye, sa ye, mesaz si lekote. Napa ezite pou to danse. Ti Patou inn koumans dan sega, plito. Sega, parski zot tou sant sega isi, tou zwe sega isi. Me apre, letan stil koumans evolie, nou fer inpe sege, reggae, nou fer inpe afrobeat osi, bann nouvo stil ki pe deroule. E Ti Patou kontan sozi, kontan zouk, kontan kizomba, bann zafer la. Tous inpe de tou, inpe de tou. Pour la première fois que m'avait vu à elle, pour mon yeux, mi te vwa enn arc-en-ciel, mi te san amwin pou se dezel, te fe mont amwin o septième ciel. Ki fer to anvi, kouma dir, ena sa ti polivalans dan lemond lamizik la? Be, de nos jours, li rar pou trouv bann zafer koumsa. Si kouma dir, pe bizin fer mont enn lamizik, bizin al rod kat, sink mizisien. Li inpe difisil, sirtou kan pena mwayin. E tandi ki, kouma dir, mwa, si mwa inpe polivalan, ena mo zafer, la mem la, mo mont mo zafer. Apre, mo ena bann bon kamarad mizisien ki ed mwa, sirtou lor bann proze mizikal. Big up, respe. Linspirasion, li vinn dan plizier model, li. Ena dimoun, zot inspire, kouma dir, enn dimoun, li sorti la, li trouv enn zafer, li inspire avek sa zafer la. Ena dimoun, kan li leve gran gramatin, li lav so figir, li gagn linspirasion. Mwa, mo gagn linspirasion dan mo somey, mwa. Fode kan mo lor lili, enn melodi nek bat dan latet, koumsa la. Me la, kouma li traverse, mo rekord li anplas lor portab. Sinon, li traverse, li ale, li. Lamizik, li koumsa, li vini travers enn kou dan lespri, wi. Gagn sa melodi la, nek blok li anplas la. Letan blok li anplas, rekord li, vini, tous enn ti klavie, met enn ti melodi, gete ki rant ladan, sipa enn ti lagitar kof, enn ti lagitar elektrik, koumsa. Koumsa ki enn lamizik li kree. Travay, fer bann resers, pran letan, reflesi, fer bann kalkil osi, parski lamizik bizin dan enn sertenn limit, bizin pa tro long osi pou dimoun pa gagn pler ar li. Pou dir, kouma dir, nou fer bann zafer pa tro boukou, pa tro tigit, pou kouma dir, kan ekoute osi, li vinn enn plezir, dir, "Oh, sa ti lagitar la rant la, mwa, sa ti bout violon la rant isi la, li fer enn zafer." Mo fer enn cover enn sante ki mo papa inn ekrir. Mo fer sa cover la pou twa, pa. Bless. Be, mo papa li, li gitaris e santer. Tou dimoun konn li par Patrick Brunet. E li toultan, kan li zwe, gagn linspirasion so lagitar, me asize li, li sante la, li. Ah, mwa asize, mwa gete. Vwala. Enn zour, mo dir li, mo anvi konn zwe, eski to panse enn zour mo pou kapav sante, zwe kouma twa? Li dir, vini, mo montre twa enn lakor. Li montre mwa enn do. Do vinn re, vinn mi, vinn fa, vinn sol. Apre mwa, mo asize, mo rod, rode ziska laz mo ti ena 11 an, li ofer mwa enn premie lagitar, lagitar bas. Lerla mo koumans par bas. Bas inn evolie, mo koumans zwe inpe klavie, la mo fer inpe batri, ziska dernie la, mo polivalan, fer inpe de tou. Bondie inn donn talan, explwate. Ki premie son nou fer dan lemision? Be, savedir la, mo kapav fer enn ti son apel Mo Ti Fam, ki fek, mo'nn lans sa dernie, enn repriz, enn sante mwa mem ki'nn ekrir, hein. Enn ti sega sa. Mo ti fam, to dir mwa mo zalou, mo dir twa, esey konpran mwa, to dir mo fatig to tate. Dan lakaz, nepli kapav koz ar twa, ler koz ar twa, to vir to ledo, to fer koumadir pa tande. Mo ti fam, to dir mwa mo zalou, mo dir twa, esey konpran mwa, to dir mo fatig to late. Dan lakaz, nepli kapav koz ar twa, ler koz ar twa, to vir to ledo, to fer koumadir pa tande. To mete to ti zip mini, to mete to ti zip sere, letan to marse lor sime, tou dimoun lizie lor mo ti fam. Apre to dir ki mo zalou, an vre dir twa ki rann mwa zalou, me mwa seki mo oule, se to respe to lekor. Mwa, mo grandi avek sa lespri ki, kan enn paran fer enn zafer, so zanfan pou swiv sa lexanp la. E mwa, mo grandi avek enn papa ki'nn touzour gid mwa dan enn bon sime, mo'nn swiv so pa, ziska mo'nn ariv la. E li'nn touzour dir ki si li trouv mwa enn zour depas li, samem pou so pli gran fierte. E akoz samem ki, koumadir, mwa, mo donn mwa afon. E azordi, inn arive ki nou pe travay an partenarya. Li lor La Réunion, li fek lans enn dernie album, e mo gagn lokazion al La Réunion pou al zwe lor so album, pou fer so bann laranzman, tousala. E mem an se moman, nou ena enn nouvo proze ki nou pe travay. Li, depi La Réunion, li donn mwa bann direktif. Isi, mwa, lerla, mo mont lamizik, met melodi ki bizin. Depi ki mo ena konesans, mo pe viv lor later, zame mo finn trouv lakorite meyer, avek enn larmoni sever, oh. Vibe Maurice, li, bizin dir tranplin la mem sa. Kot pa ti atann sipa mo video gagn lao 100 000 vi. E partou kot mo pase, si lamizik la pe zwe la, enn kamarad pou avoy mwa enn mesaz, pa ki ete enn audio, enn video, dir mwa, "Ey, ekout to son pe zwe, ekout to son pe zwe." E sa se gras a Lindsay Bagbot, parski se li ki'nn emerz sa talan sante la. Avan, pa ti panse, pa ti krwar ki mo dir mo kapav sante, parski mo ti zis mizisien, zis mizisien, swa sante dan koral, me pou lans enn karyer solo dan lasanson, se vreman gras a li. E mo dir li mersi. Pou vibe, ofet, ki fer ras melanze? Ofet, dan lafami isi, ou gagn mo bann tonton, mo papa, so bann frer, Zerard Bakori la, se bann zot lepok la. Aster, nou zanfan, nou res ekout sa bann sante la, nou res ekout Zerard Bakori la. Aster, kan mo grandi, mwa, mo al konpran bann parol la, mesaz ki traverse dan so bann sante la. Be sa bann mesaz la pa pou demode, a. Pou nou moman partaz, Ti Pato pou reponn bann ti kestion. Rakont nou ou lexperyans Lavwa Linite. Touzour Lindsay pa'nn larg mwa. Wi. Touzour li'nn ofer mwa ankor lasans pou kapav perform dan enn, mo pa dir enn konser, enn spektak de sa lanvergir la. Se enn zafer ki inn pran boukou letan, kot mo gagn lokazion retrouv mwa parmi bann bel latet, bizin dir bann gran de lamizik, Alain Ramanisum, Bruno Raya, Laura Beg, Mister Love, The Prophecy. Ziska zordi, mo ankor pa realize sipa mo'nn pas ladan, kwa. Me se enn zafer ki, mo dir, enn zour, mo pou kapav rakont mo zanfan, a. Ki ou mesaz pou bann zenn? Kan mo get kamera, mo dir, bann ki pe al lekol, pa larg zot lekol. Letid mari inportan. Kan mo ti dan lekol, sel lanvi ki mo ti ena, se kit lekol ale. Kan mo kit lekol, sel lanvi ki mo ena, se retourn dan lekol. Me gras a Bondie, mo'nn terminn mo kolez, e seki mo ena aster, li servi mwa mari boukou dan mo karyer profesionel. Sa mesaz ki mo ena pou zot. Ki ou mesaz pou bann fans Segala? Dabor, mersi. Mersi. Segala inn gagn lao 300 000 vi, se pa mo vi, an, se zot vi. Donk, savedir ki mo'nn fer li, zot inn kontan li, e Sa inn bate partou dan radio. Mo'nn resi fer mo nom atraver sa sante la. Mersi Bondie. E mersi sirtou enn dimoun mari inportan ki'nn ed mwa pou prodwir sa klip la, se Lomnick. Se enn kamarad ki mo port vreman dan mo leker, parski si mo pa ti ena sa dimoun la, si mo pa ti ena Lomnick avek enn kamarad ki apel Sandy, Sandy se kot limem ki mo'nn koumans anrezistre sega la. Mo pa ti ena sa bann zafer la, se Sandy ki'nn propoz mwa pou anrezistre mo prop morso. Lerla, e si pena sa de dimoun la, be sega la pa sorti. Rakont nou lor Ti Pato Comedy Club lor bann rezo. Pato Comedy Club, sa inn koumanse, mwa, mo pa kone kouma sa inn koumanse. Ofet, si mo rapel bien, enn fwa ti ena enn konser lor Tamarin. Jason Heerah, alepok, fek koumans vinn Moris, fek koumans retourn Moris pou fer so bann proze ki li isi ki li ti ena pou fer, li ti invite pou sante dan enn konser ki apel Tam Tam dan Lwes. Tam Tam dan Lwes. Sa zour la, mwa, mo ti pe mont Jason Heerah so batri, ar so mikro, tou zafer. Letan pe fer balans batri, mo fer inpe kouma Jason Heerah, so baget, mo met mikro, tou, mo pe sante, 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 pa pe pran kont, letan mo ouver lizie, mo trouv Jason Heerah anba pe get mwa. Letan mo ouver lizie, tou dimoun ki kouma pe travay lor bazar, sekirite, zot tou. Zot tou pe kas enn po pe get mwa. La, kouma dir, ofiramezir, mo dir, be, si mo esey fer sa, si mo esey servi sa talan la, parski rezo sosio, se enn platform pli fasil pou fer propaz bann zafer la. La, mo dir, mo esey fer sa. Premie video mo'nn fer, sete bann basis, bann basis ki mo kone. Mwa, mo avoye 50 000 vi lor TikTok. Mo dir, pe badine la, non. Mo avoye deziem, gagn pa 40 000 vi. Mo dir, non, mo bizin kontign ladan parski mo trouve dimoun pe kontan. Boukou dimoun pe dir mwa, mo refer zot lasware, mo refer zot lazourne. Ena boukou artis mem pe dir mwa. Mem Ludovic Félicité, enn bann pli gran imoris ki ena dan Moris. Mo zwenn ar li dan enn konser, boug la donn mwa lame, mwa mo gagn sok. Li dir mwa, "Ou, pa fasil la, ou." Wi. Mwa, mo pa zis santer, me mo osi perform antan ki mizisien. E pou le moman la, mo pe zwe avek enn group ki apel The Messengers, avek enn kamarad ki apel Arshad, enn gran santer lor kote gospel, big up bann la. Kan dimoun tann gospel, zot tann dir zis kouma dir lapriyer, dibout, bouz de kote. Me nou anvi amenn sa mouvman ki, kan nou pe zwe lamizik gospel, nou anvi montre ki lamizik gospel si kapav fer twa danse. La, prosennman, nou ena bann dat ki pe vini la, ena bann zwe, ena 3 an Wi Radio, enn radio online ki konsakre a lamizik gospel. Sa radio la pe fet so 3 an la, be nou'nn invite pou zwe dan sa program la. Apre, ena enn proze sirpriz ki pe vini, mwa apar avek enn lot ti artis ki sorti lor Sesel. Zot pou tann li biento, mo pou dir zot plis. Mo mo de lafin ki mo ena pou mo dir zot, mersi mo bann fans, mersi bann dimoun ki swiv mwa, e mersi bann dimoun ki kontan seki mo fer. Mo dimann zot kontign swiv mwa lor TikTok, lor Facebook, Instagram, YouTube. Zot pou gagn tou seki mo fer, mo pou avoy li pou zot e se gratwi. Mo'nn fer enn cover Céline Dion an sege, zot pou ekout li. A new day has, a new day has, a new day has, a new day has. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, hold on and don't shed a tears. For the darkness and good times, I know I'll make it through. And the world for I be done, but I know waiting for you. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I Ser telespektater, nou finn ariv alafin nou lemision avek Pascal Brunet, alias Tipato. Sigzer nou bann nouvo artis ki zot anvi retrouve lor nimero afise. Nou zwenn lasemenn prosenn.